dingi ngilmu agama, belajar ilmu fikih lan keutamaane ilmu fikih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala wus dawuh sapa Rasulullah utusane Gusti Allah, sallallahu muga-muga paring rahmat sapa Allah taala ka Allah subhanahu wa taala alaihi ing atase Rasul, wasallim lan muga-muga paring keselamatan panjenengan Gusti Allah ing atase Rasul. Napa dawuh Gusti Rasul, Kanjeng Rasul, thalabul ilmi utawi nyuprih ilmu iku fardhotun banget fardune. Ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wadon. Iki Pak. Dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dawuh nih, bilih golek ngilmu niku hukume fardu. Mboten namung fardu, fardhotun niku artine banget fardune. Banget fardune sangat-sangat difardukan. Siapa? Untuk siapa? Ala kulli muslimin, bagi setiap orang Islam, laki-laki maupun perempuan. Niki dalile dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Napa fardhu niku? Fardhu niku nak kita purun nglampahi diganjar, nak mboten nglampahi niku oleh dosa. Wong mboten ngaji niku asline dosa. Kemasan ini dianggap remeh. Ngaji arek kemu, gak arek kemu. Ngoten. Mestine kita niku tenanan. Kaya awake dhewe leleh tenanan golek duit. Dan niki wingi pun kula critane, nak golek duit guasi, tapi nak golek ilmu males. Mesti ini luwih semangat golek ilmu daripada golek duit. Penjelasanipun, i'lam warwa sapa sira bi annahu krana satemene mencari ilmu iku la yuftaradu, tidak difardukan ala kulli muslimin, untuk setiap orang Islam laki wa muslimatin, dan orang Islam perempuan. Talabu kullu ilmin, apa sing gak difardhone? Talabu kullu ilmin, mencari setiap ilmu. Lah niki Pak, kewajibannya mencari ilmu itu seberapa? Apakah semua ilmu ya diwajibkan mencari? Ternyata penjelasan ini tidak wajib Pak mencari semua ilmu. Ilmu niku luar biasa, kuwatah ilmu niku Gusti Allah niku sabrek-abrek. Gusti Allah ndawuhne teng ngene Quran, qul law kanal bahru midadal li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Andaikan semua air laut dijadikan tinta, ranting-ranting dijadikan pena untuk menulis ilmunya Allah, maka semua laut itu akan habis airnya, semua ranting akan habis airnya, walaupun ditambah lagi samudra-samudra yang lain ditambahkan, ilmunya Allah tidak akan pernah habis. Mulane ilmune Gusti Allah kuwatah. Wong mriki mawon ilmu ndamel napa niki? Iwel Nogosari. Ilmu damel Nogosari niku mawon maceme kuwatah. Ibu-ibu niku lho mudeng. Padahal ilmu Nogosari tok, dereng ilmu-ilmu liyane. Niku ngoten.
ilmu Gusti Allah kada. Lah niku napa kabeh fardu hukume dicari? Tidak wajib mencari semua ilmu itu dan tidak mungkin. Tidak wajib dan tidak mungkin. Lah yang diwajibkan yang mana? Fa yuftaradu alaihi thalabul ilmil hali, tetapi yang diwajibkan adalah mencari ilmu hal. Temriku ilmu hal napa terjemahane, Pak? Ilmu napa? Ilmu keadaan nggih. Tidak diwajibkan atau ilmu hal ngoten nggih. Nggih, ilmu hal tidak diterjemahane nggih. Jadi yang diwajibkan itu adalah untuk mencari ilmu hal. Ilmu hal. Napa ilmu hal niku enten sinten hal niku nek diterjemahne bebas artine keadaan. Kondisional nek bahasane wong kulon ngono. Ilmu keadaan. Oh berarti sing digolek keadaan esok, keadaan awan, keadaan sore, keadaan bengi iku ilmu sing diwajib digoleki. Niki penjelasane wa ilmu usuluddin. Ilmu yang dimaksud ilmu hal itu adalah ilmu usuluddin. Napa usuluddin? Bukan usuluddin tentang prinsip-prinsip ketuhanan. Nah, kuliah tenggene UIN niku enten jurusan usuluddin. Usuluddin niku nek diterjemahne bahasane awake dhewe niku teologi, ilmu-ilmu prinsip ketauhidan. Prinsip ketuhanan. Yang dimaksud usuluddin di sini bukan ilmu seperti itu tok, walaupun mencakup, tapi semua hal yang prinsip yang pokok, usul itu yang pokok. Usul. Asluha sabitun. Usul itu artinya akar juga, bisa diartikan pokok, bisa diartikan akar. Apa yang paling fundamental sing wajib digoleki niku ilmu yang paling fundamental di dalam urusan agama, sing paling dasar. Itulah yang fardu untuk dipelajari. Kemudian yang kedua yang pokok di dalam agama wa ilmul fikhi dan ilmu fikih. Jadi ilmu usuluddin dan ilmu fikih. Basa singkate ngoten mawon nggih, ilmu tauhid kalih ilmu fikih. Tauhid ini yang mengatur hati, fikih niku sing ngatur jawareh anggota tubuh kita. Ngoten. Lah niki wau. Wal muradu minal haliha huna al amrul aridu lil insani. Jadi yang dimaksudkan ilmu hal di sini adalah perkara yang jelas bagi manusia. Apa? Yang pertama tadi tentang usuluddin itu adalah minal kufri wal imani. Jadi yang tadi ilmu usuluddin yang harus kita belajar adalah nomor satu adalah ilmu tentang niki kufur kalih iman. Apa niku? Kufur dan iman. Batasane, Pak. Antarane kufur kalih iman. Batasane kalih antarane kafir kalih iman. Niki sing kita kudu ngerti. Ilmu usuluddin yang harus kita belajar. Soalnya Pak mboten ngerti, Pak. Kita ini tidak sadar. Nak mboten sinau, Pak. Kita ini telah jatuh kepada perbuatan kufur. Tenggene Quran Gusti Allah ndawuhne la ing syakartum, nak kowe gelem syukur.
La azidannakum, Gusti Allah mesti nambah nikmat marang awakmu. Nak syukur nikmate ditambah. Wala ing kafartum, tapi kalau kamu kufur niki, tapi kufur mboten kafir niki Pak. Mboten kafir secara iktikad, tetapi mengingkari, artinya mengingkari terhadap nikmatnya Allah. Inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab Allah sangat pedih. Nyun sewu Pak, niki nak mboten sinau Pak, awake dhewe sik sering kufur kalih nikmate Gusti. Hati-hati niki. Napa buktinya Pak? Buktine awake dhewe niku sik sering ngersulo. Ngersulo napa mboten Pak? Oke ngersulone. Mulai kerja itu wis keliling kesel gak oleh duit, mulai ngersulo. Masya Allah, wis di sedina mangan ping 3 lho isih ngersulo. Soalnya napa? Nyawang tanggane duwe iso tuku TV. Sing duwe TV ya ngersulo, soalnya tanggane tuku sepeda motor nyar pisan. Tanggane meneh tuku sing duwe sepeda motor ya sik ngersulo, soalnya tanggane tuku mobil. Mulane niki Pak anak kula pernah ngaji, kali mboten ngaji, ngrungokne pengajiane Gus Ali Masyuri Tulangan niku. Masya Allah. Nah ini kan wong niku urip ngersulo niku malah simbure penyakit jane ngoten. Penyakit jantung koroner niku gara-gara penyakit ngersulo. Nggih to? Nggih niku wau tanggane tuku sepeda motor anyar ngoten langsung jantunge dek ngoten. Jadi niku saling ngoten. Tanggane tuku mobil niku deke ora pisan Pak, dek ngoten. Nah tanggane rabi meneh jarine, dek-deke ping 10 duduk. Meri ngersulo meri ngoten niku Bapak Ibu. Soale napa mboten dingilmuni, padahal niku mboten pareng. Kita niku mesine diparingi napa mawon kalih Gusti Allah kudune bersyukur. Seneng gak seneng syukura, krana awake dhewe niku lho mboten ngerti, Pak. Awake dhewe niki kira-kira nek diwe duit akeh ngoten. Kira-kira isu-isu gelem neng kene apa ora kira-kira. Dikeki duit akeh ngoten pun los wis. Belas pun. Sabone ning ndi mboten ngerti. Mulane kita niku diwehi akeh wae sithik syukur. Ngoten, Pak. Niki namanya ilmu ati niki kudu belajar. Niki sing wajib dipelajari. Di dalam urusan napa niku menata hati, nggih niku ilmu usuluddin, pokok-pokok ketauhidan, keyakinan kepada Allah. Itu yang harus kita belajar. Lagi, Pak, kita ini kadang-kadang nggak sadar ilmu hati harus kita belajar, nggak sadar. Kadang-kadang kita ini jatuh kepada kekafiran, mboten sadar, Pak. Napa sih kafir? Meyakini ada kekuatan lain selain Allah Subhanahu wa taala. Mulane niku kudu belajar. Awake dhewe luwe. Contoh sederhana. Sing wae wareg sinten? Gusti Allah mesine. Tapi awake dhewe niki ndikuk panganan. Lho nak ngono gak mangan mboten, kita nggih mangan tapi gak oleh yakin nak sing wae wareg niku panganan, ati niku kudu yakin sing wae wareg Gusti Allah. Kita kerja oleh duit
Sing wae duit iku senes kerjaan. Sing wae duit Gusti Allah. Huwar razaqul quwwatil matin, dialah Allah yang memberi rizki kepada kita. Dialah Allah yang maha perkasa, dialah Allah yang berdiri sendiri. Niki namine ilmu usuluddin sing kita kudu belajar. Nak mboten belajar gak sadar, kadang-kadang ucapan kita menyebabkan kita ini terkeluar dari agama. Gak sadar Pak. Enten ini contoh sederhana mawon. Enten kecelakaan Pak, mobil suat guling nyemplung jurang. Jurangnya jauh Pak. Tibake nyantol wit. Nyantol wit. Nggih, wite gowedhi temen niku mobile nyantol nang wit. Ngono ki mesti ndelok iki umpama gak enek wit iki matek kabeh. Niku awake dhewe tidak sadar kita telah murtad, Pak. Rumasane sing nyelametne niku wit ta. Sing paring slamet Gusti Allah. Ngoten lho. Karena kita tidak belajar, tidak sadar ucapan-ucapan kita niki telah mengeluarkan kita dari agama Islam. Niki tapi niki namine murtad bil i'tiqad. Niki mungkin enten ngaji teng kene kitab Sulam Taufik diterangne. Mulane hati-hati. Lho Pak nang ngeten niki apa mlebu kafir terus mlebu neraka niki ganti KTP mboten. Artinya kita harus senantiasa bertaubat. Makanya Nabi memerintahkan kepada kita jadidu imanakum, perbaharuilah imanmu. Maka karena kita ini kadang ngomong mboten sadar Pak, makanya kita ini diminta untuk memperbaharui iman. Caranya memperbaharui iman bagaimana? Aksiru min qauli la ilaha illallah. Disuruh memperbanyak baca la ilaha illallah. Niki dihayati tenan di dalam hati untuk memperbaharui iman kita. Makanya niku nah para alim, para ulama niku sering Pak syahadat niki di bulan baleni Pak. Ajeng salat niku syahadat riyin. Soalnya napa? Kita kadang-kadang nggak sadar karena ucapan kita, karena sikap kita menyebabkan kita ini sudah keluar dari garis ketauhidan, sudah jatuh ke dalam kekufuran. Mulane niku nak katene ijab kabul niku Pak. Kali Pak Mudin di syahadatno dhisik niku penting supaya betul-betul kita murni kembali di dalam agama Islam. Lho aku porong Islam wis, cuma kadang-kadang nggak sadar. Mulane niku penting nggih. Belajar niku wau. Belajar ilmu hal. Ilmu hal terdiri dari dua, ilmu yang mempelajari tentang usuluddin, tentang pokok-pokok keimanan. Yang kedua tentang pokok-pokok ilmu fikih. Yang wajib kita pelajari adalah ilmu yang mengatur gerak hati kita. Yang kedua adalah ilmu yang mengatur gerak tubuh kita, supaya nopo lahir batin niku kita saged taat kalih Gusti Allah 24 jam. Niki ilmu nikilah sing fardu untuk dipelajari. Nah ilmu gawe Nogosari niki wau niku termasuk ilmune ilmu wenang. Tetapi niki ilmu Nogosari niki saged wajib Pak. Hukumnya dadi wajib niki mengki teng mburi. Lho kok ngoten? Nggih, nek sampean katene dodolan Nogosari. Wajibe napa? Wajibe nyinau ilmu dodolan. Niku termasuk ilmu fikih. Di dalam cabang ilmu fikih nanti akan mempelajari bab tentang jual beli. Sakniki Pak Masya Allah wong mboten ngerti ilmu dodolan Pak, sak karepe dhewe dodolan. Akhirnya napa mboten sadar barang sing dipangan niku haram.
Lho iki dhuwit-dhuwit kula. Nggih. Soale napa? Mboten sadar, mboten dingilmoni, akhire tibane dadi perkara haram. Lho kok iso mengke teng mburi enten pelajarane. Salah sijine nek ning kene mriki mboten enten nggih. Kumpulan RT mari ngono arisan. Ketoke arisan. Nggih. Arisane napa niku? 100.000-an ngoten. Engko olehe ora 100.000 ping anggotane mboten. Olehe mengke pamane anggotane 10. Olehe mesine 1 juta. Tapi tibake begitu methek mboten oleh 1 juta, oleh pinten? 900. Sing 100 nggih dikas. Hati-hati nih. Lah kasih tinggi apa? Nanti untuk koperasi, untuk anggota. Engko akhirnya kasih dibuat simpan pinjam. Nak nyilih kira-kira nak nyilih 1 juta balik 1 juta apa ora kira-kira? Lah niku wis sego jangan biasa. Niku ketok moto, Pak. Padahal niku termasuk riba. Akhirnya mangan duit haram mboten krasa. Oh nanti bahas niki mungkin gantek. Niki hati-hati, karena banyak yang kita ini tidak tahu. Masya Allah. Arep ngomong niki mengoming kembali. Nah Surabaya niki dodolan niki, sing kula sing rada repot niki. Dodolan sampean dodol di tempatnya iki nggone sapa? Tempatnya nang Embong. Embong duwe sapa kira-kira? Berarti kita menggunakan tempat orang lain, bukan tempat kita sendiri. Niki hati-hati. Ketoke nak mesine jenengan nak dodol nang ngene trotoar niku ben wong lewat jenengan jaluki pamit nyuwun sewu Pak nggih embonge jenengan kula damel sadeyan ben wong liwat sampean kudu ngomong ngono lagi halal niku soalnya duduk nggone jenengan ya ana. Lah itu hal yang biasa nyun sewu. Pun mungkin mawon bahasane iki tambah mboten entek ngeten. Niki terkait dengan muamalah. Man abot Pak abot. Abot. Mulane ning ndi insyaallah kula dhewe ya wedi Pak. Soalnya saya sendiri belum bisa 100% betul-betul sesuai dengan yang dimaui oleh Allah dan Rasulnya. Pun ngeten niku ilmu yang difardukan seperti itu Pak ya. Yang dinamakan ilmu hal itu adalah seperti itu, ilmu tentang keimanan dan ilmu tentang fikih, dua ilmu itu. Kama yuqalu afdhalul ilmi, sebagaimana para ulama mengatakan afdhalul ilmi, sebaik-baik utama jasa utama ilmu ada ilmul hal, ilmu yang paling pokok, paling utama, paling fundamental, paling mendasar, ilmu fikih kali ilmu tauhid pun ngoten mawon. Wa afdhalul amali hifdzul hal, dan seutama-utama amal adalah menjaga Pak. Nak wis ngerti terus dijaga. Niki sing luwih angel. Saapi-apike amal niku ngamalne njaga ngilmu hal wau, njaga ketauhidan kalih njaga amal fikih niki lho Pak, niki penting banget. Masya Allah.
Kula cerita masyaallah. Riyen Mbah Buyut kula. Masyaallah. Mbah Buyut kula niku luar nggih ngoten niku. Masyaallah. Jadi asline sing kewajiban ngowahi nafkah kepada keluarga itu suami apa istri, Pak? Suami. Nggih. Mengke bahasan atau niku sampai mbah kula Buyut biyen niku. Mbah wedok niku lho gak oleh nyekel apa-apa, Pak. Ning omah niku. Korah-korah gak oleh. Nyuci gak oleh. Masak gak oleh. Soalnya napa? Kewajiban niku kewajibane wong lanang. Wah, ibu-ibu seneng ini. Tapi ini wajib nggih. Wajib niku ngeten, beda kali fardu. Lho bedane napa? Niki mengke teng mburi enten jane. Wajib niku apabila terkait dengan hubungan manusia, kewajiban itu akan gugur jika orang yang di dalam kita harus memenuhi kewajiban itu ridho. Niku wau korah-korah niku jane gaweane wong lanang. Soalnya kewajibannya wong lanang ini memberi nafkah, termasuk di dalamnya urusan rumah tangga niku urusane wong lanang. Tetapi nak wong wedok kok gelem ngerjakne niki dadi ganjarane wong wedok. Nomor loro, wong wedok nak ikhlas nglakoni gawean niku kewajibane wong lanang empun gugur. Niku namine wajib kalau di dalam urusan muamalah muasyarah. Nah, mengke tenggene urusan ibadah kali Gusti Allah. Niku contohnya enten fardu haji, enten wajib haji. Wajib haji nak ditinggal nih mboten sah, tetep sah, tapi syaratnya mengke kudu bayar dam niku ngoten. Pun niku masalah fardu kali wajib. Jadi napa namine kewajiban itu akan gugur apabila telah yang dia harus dipenuhi kewajiban itu dia menyatakan ridho, maka kewajiban itu gugur. Mbah kula riyen sampai ngoten niku, Pak. Sampai blonjo ning pasar ya tuku lombok, tuku cabe niku dhewe. Ngoten niku. Padahal enggak ada santri kathah, Pak. Enggak ada santri kathah niku kabeh ditangani dhewe. Niku cerita biyen. Nggih. Pun niku seutama-utama ilmu adalah ilmul hal, dan seutama-utama amal adalah menjaga hal tadi. Menjaga itu lho Pak, luar biasa beratnya, apalagi di zaman sekarang. Masya Allah. Pun yuftaradu ala muslimin tolabul ilmi ma yaqa'u fi halihi. Berikutnya lagi, wajib bagi orang muslim adalah mencari ilmu apa yang terjadi kepadanya pada saat itu. Ai halin kana. Jadi wajib bagi kita, ini hukumnya Pak sangat-sangat wajib mencari ilmu ketika kewajiban itu telah datang kepada kita saat ini. Contoh, memang jam 4:16 azan. Awake begitu azan ada kewajiban untuk sholat. Maka kalau kita ada kewajiban untuk sholat, belajar ilmu sholat itu hukumnya wajib. Nak mboten sinau ilmu sholat dosa. Semua anak kalau sudah balik itu wajib untuk menjalankan sholat.
Makanya sebelum balik anak itu harus diajari tata cara sholat yang benar. Supaya apa? Sholatnya sah. Niki hati-hati Pak, belajar nggih, belajar ilmu sholat. Nyun sewu Pak, niki hati-hati nggih, kula sampai nih teng jenengan. Sering kali kula tingali niku tiyang sholat. Bar sujud arep ngadeg niku. Habis sujud kemudian berdiri, itu masih ada beberapa kita ini angkat tangan. Bar sujud Allahu Akbar, angkat tangan sedah. Nyun sewu niku mboten sah Pak salate, Pak. Sing dikongkon ngangkat tangan niki nomor 1 nalikane takbiratul ihram. Nomor 2 nalikane tangi tahiyat awal ngadeg niku ngangkat tangan. Sak liyane niku mboten oleh ngangkat tangan. Mulane niki Pak, niki pentinge belajar. Akhirnya nopo awake dhewe salat pirang-pirang tahun mboten sah. Lho Pak, wingi kula mboten ngerti ya. Nggih, nek mboten ngerti nggih. Nggih pripun. Nak dereng ngerti insyaallah disepuro istighfar mawon mohon ampun kepada Allah. Kalau sudah tahu menjaga itu loh Pak berat. Tadi seutama-utama amal adalah menjaga ilmu yang sudah kita pelajari, baik ilmu tauhid maupun ilmu fikih. Awake dhewe niku keyakinan niku sering luput Pak, keprocot karena susah untuk menjaga. Nggih. Masya Allah. Susah untuk menjaga. Apa meneh urusan ati mulak-malik niku. Procot ngomong kadang-kadang. Oleh rezeki wakeh wethek langsung wah aku ingin dodolan oleh untung wakeh aku lo hebat, pedagang sing hebat, gak diomong ning jerone ati iki nak ra strategiku jualan ngono gak mungkin oleh ngene iki. Ora diomong Pak ning jerone ati. Padahal ngoten niku mboten soale rumah samu sing wae rezeki iku kekuatan otakmu ta, kepinteranmu ta, yang mendatangkan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Ati niki lho Pak, kadang-kadang ora diomong, atine mesti lepas ngomong. Kadang-kadang ceramah ngeten iki Pak. Teko embong kono diomongi. Pak, ceramahin jenengan sip tenan. Ati langsung piar ngoten Pak. Wih, aku tiba wong hebat. Niku nggih muntek ganjarane Pak. Muntek ganjarane kula ceramah ngoten niku kula niku entek ganjarane. Soale napa? Rumangsa aku paling hebat. Padahal kula niku mboten napa-napa senes sinten-sinten sing paring ngoten niku nggih Gusti Allah. Lho ngeten iki lho Pak. Pramila niki wau seutama-utama amal itu menjaga ilmu tadi, dijaga untuk diimplementasikan di dalam setiap saat, setiap keadaan. Maka itulah perkara yang berat, tapi tetap terus kita jaga. Lah apa meneh nak gak dingil moni tambah gak ngerti. Kita nggak sadar ternyata kita ini sudah menjadi orang yang sombong. Kita nggak sadar ternyata kita sudah ujub, kita sudah takabur. Masya Allah. Lah niki perlu nih menjaga itulah. Dan nyun sewu Pak niki diuji terus kali Gusti Allah.
Diuji terus kali Gusti Allah. Supaya napa nggih niku? Mungkin untuk mengetahui siapa yang paling dekat dengan Allah, siapa yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Pun niki, maka dari itu kalau sudah tahu ilmu hal, maka nanti setelah itu dijaga ilmu itu, bukan hanya dijaga teksnya, tetapi dijaga untuk dipraktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Masya Allah, Masya Allah. Fa innahu la budalahu mina ay halin kana fa innahu la budalahu minas sholati fa yutaradu alaihi ilmu ma yaqaulahu fi sholatihi bi qadri ma yu'atihi bihi sholati fardhu sholati. Jadi contoh dari sholat, nah kalau kita sudah kewajiban sholat, maka wajib bagi kita untuk mempelajari ilmu sholat. Seberapa wajib kadarnya untuk mempelajari ilmu sholat? Minimum Pak, minimum, sekali lagi minimum, syarat rukune sholat kita tahu. Minimum Pak, kita tahu perkara yang membatalkan sholat. Jadi syarat minimumnya itu. Kalau yang sunnah-sunnah, bagus kalau kita paham sehingga kita bisa amalkan. Kalau tidak Pak, yang paling minim harus kita belajar adalah syarat rukunnya sholat, perkara yang membatalkan sholat. Termasuk tidak hanya itu, apa saja perangkat yang mewajibkan kita untuk sholat, itu juga wajib kita belajar. Apa contohnya? Wudhu. Sholat nggak sah kalau tidak ada wudhu, maka belajar ilmu wudhu juga wajib. Dan perkara apa saja yang membatalkan wudhu juga wajib kita pelajari. Termasuk syarat sahnya sholat lagi apa Pak? Toharoh. Apa toharoh? Bersuci. Mensucikan diri dari hadas kecil, hadas besar, mensucikan diri dari najis. Niki termasuk fardu Pak. Mak mboten belajar gawat niki Pak. Masya Allah Pak. Orang ngerti adus gede piye carane. Nah, nggih mboten angel Pak. Adus gede niku kudu di singkate. Nak rukune adus gede niku niat nomor loro ta'mimul ma'i ila jami'il jasadi, meratakan air ke seluruh tubuh niku minimumnya. Jadi jangan sampai ada yang tertinggal anggota tubuh ketika mandi besar. Napa Pak? Apa yang terlihat itu kita harus kuping contohnya, nak adus gede niku kuping perlu diselani ngeten Pak, supaya banyu niku teko tenggene kolongan niku kuping. Pak dilebokne ngene api, tapi nak gak dilebokne mboten napa, sing penting niku zahirul jasad. Napa zahirul jasad? Kupinge sampean nak disawang kok kene sing ketok niku sing wajib kenek seringkali keliwatan Pak. Pramila niku celepit-celepitan niku kudu kenek termasuk jenengan nak ngising, nyun sewu ngising ngeden niku sing bolongan sing ngolong sing ketok nak disawang kok ketok niku nggih wajib kenek termasuk wong wedok nak lungguh lah niki mah niku sing ketok niku nggih kudu kenek banyu dia dicewoki. Wong lanang nggih ngoten Pak, celepit-celepitane niku dicewoki, diresiki. Niku termasuk zahirul jasad, anggota luar dari tubuh kita ini harus kena air. Niku contoh sederhana ngoten niku Pak.
Belajar ilmu niku fardu, ngilmune salat niku dalam rangka supaya salat kita diterima. Perangkat-perangkat yang menyebabkan salat kita diterima itu semuanya menjadi wajib bagi kita untuk kita pelajari. Makanya mungkin kapan-kapan dientene ngaji fikih mawon supaya kita genah nggih, supaya kita ngamal bareng. Nak pun enten alhamdulillah to mriki saged ditangletne kalih ustaz-ustaz. Tapi nggih ampun dibayangne wanget mboten Pak gampil, karena Gusti Allah itu sudah mendesain syariat itu untuk mudah diamalkan, dan Allah itu menginginkan yuridullahu bikumul yusra, Allah menginginkan kita ini mudah, wala yuridu bikumul usra, Allah tidak inginkan kita ini susah atau sulit. Ngoten Pak yang muliakan, itu batas-batas yang harus kita pelajari di dalam ilmu agama tadi. Wa yajibu alaihi ilmu ma yaqulu lahu bi qadri ma yu'addihil wajib di anna ma yatawassalu ila iqamatil fardhi yakunu fardhon wa ma yatawassalu bihi ila iqamatil wajib yakunu wajiban wa kadzalika fi shaumi wa zakat. Niki pun jadi dugi temriki insyaallah mungkin dipun lajeng teng ngajeng minggu ngajeng insyaallah. Dados wajib kita mempelajari ilmu tentang sholat dan ilmu apa saja yang berkenaan dengan afsahnya sholat itu jadinya wajib. Pun ngaten mawon insyaallah minggu ngajeng kita lajengaken malih. Enten sing tanglet? Nggih. Kaitan dengan apa yang saya sampaikan segala atau yang lain yang berkaitan dengan kepemilikan. Nggih. Nah, karena kebiasaan itu itu punya negara. Nah, apa saja lah bukan kaitan dengan cara. Nggih. Lalu menghalalkan ini semua cara simpel di sini. Jadi nak ngilmu fikih niku enten dua jalur Pak nggih. Sing pertama jalur fatwa, yang satu jalur takwa. Jalur fatwa itu apa? Minimum supaya tidak jatuh pada perbuatan haram. Kalau jalur takwa, jalur yang hati-hati. Nah niki Pak, dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Jadi al haramu bayyinun wal halalu bayyinun. Perkara yang halal jelas, perkara yang haram jelas. Lah niki nak niku wau kula critakne niku wau pon izin satu-satu niku wau niku dalam kategori takwa, orang yang hati-hati. Tetapi kalau jalur fatwa itu kalau perkara itu sudah am itu apa? Umum. Insya Allah gak ono orang yang merasa terganggu, tidak ada yang semuanya ikhlas ridho, sudah bisa dijamin seperti itu. Aku yakin semua orang itu memaklumi. Maka kalau seperti itu jatuhnya boleh. Tapi ingat itu adalah garis fatwa. Apa garis fatwa? Ya mungkin 100 orang itu sing gak terima mungkin ono siji iki satu orang ini yang kita ini nggak bisa mengantisipasi, walaupun orang sudah mengatakan boleh mungkin dalam hati mereka. Maka dari itu nanti kita coba niat. Jadi kita ini pertama kalau ngamal itu nggak apa-apa, masih ada di jalur fatwa ini, tapi nanti lama-lama kita berupaya untuk naik ke yang lebih tinggi lagi, jalur takwa, supaya apa? Kita betul-betul terjaga. Niku ngoten. Mulane hati-hati ngeten iki. Lah awak kita dodolan niku terus pripun, Pak? Nggih mboten napa-napa. Dodolan ning gone trotoar mboten napa-napa. Karena orang di sini menganggap itu hal yang lumrah. Tetapi hati-hati niki minimum nggih. Kita mesti berupaya nanti, karena kita tidak tahu mungkin ada orang yang nggak ridho, Pak. Nah ini yang antisipasi.
Makanya nanti ke depan kita berupaya ya nak kita mungkin jualan keliling, nak pas dodolan mungkin rodok minggir ngoten mawon, yang penting tidak mengganggu jalan. Itu nomor satu. Yang kedua nggih niku wau napa namine, kalau kita permanen Pak, kalau keliling nggak seberapa mengganggu Pak, tapi kalau yang permanen niki sing bahaya Pak. Biyen diwai gedhek tok ngono. Kayak nek sing ngusir ya ditambahi. Gak ono sing ngusir, akhirnya dicor pisan akhirnya. Lah niki Pak, Masya Allah, ngeten niki Pak. Niki bahaya. Karena apa? Satu, dia itu sudah bukan haknya lagi kan. Seumur urip niku rezekine nyun sewu haram kan kayak ngeten niki. Tapi nak sing niku wau keliling upamane nggih niku enggak perpanen, mboten seberapa masalah lah. Sing penting minggir tidak mengganggu orang. Habis itu kan kita pergi begitu. Tapi sing bahaya nak permanen, tanah duduk nggone dhewe. Lho Pak, itu punyanya Gusti Allah. Nah, Gusti Allah jare ingat. Wah, iki gawat nak ngeten iki, Pak. Yang sewu, yang diboleh itu kalau di dalam apa fikih niku ardul mamat, Pak. Itu boleh kita gunakan. Ardul mamat itu bumi yang mati. Bumi yang mati itu Bapak bisa lihat lahan-lahan yang tidak produktif dan itu tidak dimiliki oleh siapapun. Itu boleh kita gunakan. Loh Pak, itu kan di atas gorong-gorong itu kan tidak produktif itu. Lah gorong-gorong itu Pak akhirnya apa? Banjir toh, ditutup. Karena perbuatan kita nyun sewu akhirnya merusakkan diri kita, rizki kita jadi mboten halal, ditambah lagi napa? Menyebabkan banjir. Akhirnya kerugiannya bukan hanya satu orang, banyak sekali orang yang menderita kerugian. Niki ngomong mulai ilmu fikih awake dhewe, terutama fikih muamalat atau fikih muasyarah, kalau kita belum bisa mengamalkan jalur takwa, ya sudah kita berada di jalur fatwa, enten kurang-kurangane, makane kita niku bolak-balik diken maca istighfar nyuwun sepura tenggene Gusti Allah. Termasuk kula barang ngeten iki Pak, Masya Allah. Kerja ngeten iki nggih Masya Allah pun wedi tok asline. Kadang-kadang kan menggunakan fasilitas negara untuk kepentingan pribadi tuh. Sering ngoten niku, padahal dia nak jalur takwa. Niku panjenengane Khalifah Umar bin Abdul Aziz, Pak. Niku nalikane tenggene kan napa lagi ngoten nggih mengerjakan tugas kekhalifahan. Tiba-tiba ada tamu masuk. Kamu urusan pribadi apa urusan kenegaraan? Urusan pribadi. Akhirnya lampunya dikempus, pus mati. Loh, kok jenengan pejahi? Iki lampu dibayar kanggo duwite rakyat. Bila kamu datang atas nama pribadi, maka kamu tidak berhak atas lampu ini. Niki Umar bin Abdul Aziz ngeten niki, Pak. Niki jalur takwa. Kula ngoten nggih kadang-kadang nang kampus ngeprint ya untuk kepentingan pribadi. Hal-hal ngeten niki, Pak. Nyuwun sewu. Hifdzul hadis sampai nih Syekh Zarnuji niki luar biasa, Pak. Kalau urusan yang prinsip-prinsip yang pokok-pokok iso Pak. Tapi kalau yang halus-halus semacam ini, Pak, Masya Allah berat sekali, khususnya di zaman sekarang. Napa mulai jenengan sakniki, Pak? Usum toh dodolan online. Lho Pak, dodolan online ya napa? Nak cara syariat hukum fikih perdagangan mestinya mboten sah dodol online niku, Pak. Soalnya napa? Satu, syarat jual beli itu harus ada transaksi dan harus ada pindah, Pak, barang ini.
yadan biyadin, tampan tinampan. Ini barang tak serahkan, saya nerima duit dari dia. Transaksinya langsung. Dana online, Pak. Dibayar dhisik, barangnya urung teko. Nah ini gue asli ini dodolan online itu statusnya rada remeng-remeng dari segi hukum. Jadi kan akhirnya tahu sendiri toh, karena dodolan online ini remeng-remeng. Seringkali jenengan order barang Pak, sing teko podo karo ning gambare apa ora kira-kira? Gambare apik. Apa meneh saniki fotone kan canggih-canggih toh. Foto mawon lebih indah dari asli ini kok. Kula sing foto, kula ireng ngeten iki lho difoto iso putih ya. Masya Allah. Niku kira-kira ngoten nggih. Kira-kira ngoten niku nipu napa mboten kira-kira? Nipu. Barangnya difoto apik ngoten. Barang dituku njleketek. Yalah, barangnya koyo ngene. Nyun sewu. Kira-kira seperti itu riba enggak? Riba karena dia menipu. Lalu di dalam hadis mau diterang nih kok kalau cacat barang kok tidak disampaikan, itu berarti dia telah menipu dan itu hasilnya riba. Ini contoh. Lah niki Pak. Lah pripun ngeten? Lah nak beli online ini ku nak gawe hukum fikih ya niku jalur fatwa garis minimum. Barang itu barang yang kita beli itu barang-barang yang standar, yang spesifikasinya jelas. Barang standar, spesifikasinya jelas, itu silahkan. Dan nanti datang di tempat kita cek spesifikasinya persis, ya sudah oke. Niku minimum ngoten. Tapi mungkin nek didelok proses transaksi sing liyane ya sik tetep enek remeng-remeng iki. Mulane sing aman niku dodolan ngeten iki ya Pak. Wis dodol niku barang mbok wehne duwite gorene niku wis paling aman, transaksi yang paling aman. Jadi ada ijab, ada qabul, ada yadan biyadin, perpindahan barang dan uang secara langsung. Itu yang paling aman secara syariah. Nggih. Pun ngoten mawon mengki tambah dawuh pun ngoten mawon kita lanjutaken minggu ngajeng insyaallah. Mengki ngeten niku bahasane secara detail Pak, nak ngaji fikih mengki enten sedaya ngoten niku. Pun ngoten mawon enten leres saking Gusti Allah lepat saking kita berupaya sekali lagi beramal sesuai standar yang dimaui oleh Allah dan Rasulnya supaya hidup kita 24 jam diridhoi oleh Allah. Itu yang kita harapkan dari belajar ilmu seperti nanti disampaikan Syekh Zarnuji. Tujuan daripada kita mencari ilmu supaya ilmu itu diamalkan, supaya apa? Menjadi hamba Allah yang bertakwa. Niku yang dimaksudkan. Termawon ada benar dari Allah, salah dari saya. Kita tutup dengan majlis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.